Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kan kabuangan. Sararo kita sa sadong pagbaklay, anenterong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan, halawing na panahon, sa kamot ni Jesus, danayan paglaon. Pagpaklay, ang enterong albay, gabos
Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Maluhod po ang gabos para sa novena to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Almighty and merciful God, thou hast granted to thy beloved servant Saint Anthony the privilege that his devotee may find their lost thing. I thank thee for these many favors thou hast conceived to his glorious saint, and I supplicate thee through this intercession to grant to my soul an efficacious and heavenly light, so as to refrain from inorderly appetites, that I may not lose the valuable things of thy grace, and if unfortunately I lose it, I may soon find it again. Amen. O holy Saint, Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As was the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, ulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, ulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin ulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Hinaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin naotob an sa imong kabutan. Naatamanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit. Huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatian mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaaban. Huli kaini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kung hindi ka mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumuutan asin mga pagrugaring, sa piligronin mga kalamidad, natural man o kagibuan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kang sa imong linalang, asin mga matinabang na parasuro kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibigay mo kami. Sa ngaran kama, kanaki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po muna ang gabos. Sa liwat Diyos marahay na hapon po sa inyong mga tugang. Ngunyan po, Martes, ika-18 simana kan ordinaryong panahon. Ang satuya pong mga mas intention siyong mga minasunod. Pasasalamat, by Cleo Lufamia, Ophelia Agripa and family, Alma Angela Mordino, Kenneth Jim Rosana, for the gift of life of Claudine Naris, by Naris family,
for all the blessings and guidance by Corazon Nebreja, for the gift of life by Ryan and Nino Ray Maranan, for all the priests by Mr. and Mrs. Analisa M. Villanueva and family, for special intention for the total healing of Ophelia Agrippa and family, special intention by Anonymous and by Dr. Jean Miradilla. For the eternal repose of the following souls: Joseph, by Abiera family; Felicidad and Antonio, all souls, by Vilma Bahoy; Benvenido Sr., by Gina and Camel Daer; Teresita, by Jaime Moratalla and family; Crescenciano, Asuncion and all souls, by Rica Damalaon; Miguel, by Susan Buen and family; Pedro Sr., Luz, by Barnueva family; David, Eva, Rodel, by Melanie Marilia; Antonio, by Elizabeth Rodriguez and family; Erickson, by Michelle Damaison; Shena May, by Liamoso and Armario family; Jocelyn, by Ortiz family; Danny, Esther, by G. Magtira; Montserrat, Salvador, by Zamora family; Arnel, by Mr. and Mrs. John Batas and family; Felix Socorro, by Nerma Imperial and family; Balbino, Marily and all souls, by Mary Agnes and Tony. Matindog po ang gabos para sa pagpuon. Dagos sa sin magtiripon, banal na banwaan in Diyos, mag-awit asin magpasalamat, magsambasin magumaw sa Diyos, mag-awit asin magpasalamat, magsambasin magumaw sa Diyos. Sa ngaran ka nama, asing kanaki, pating ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang danta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Diyos marhay na hapon po sa indugabos, mga tugang. Diyos marhay na hapon man po, Father. Nagkatiri po naman kita ngunyan sa pagdulot kining banal na Eucharistia, tanganing sa tuyang umawo na sin pasalamatanan kagurangnan, huli kan dayaday niyang pagmangno, pangataman na sin pagkamot sa satuya, na dinidiriran sa tuyang buhay, na biyayaan kita nin kaligtasan. Kaya ngunyan man mga tugang, ipamibinyato, kita kabos na uyadigdi sa banal na misa, an sa tuyang mga pamilya, siring manan sa tuyang parokya, bendisyonan kita nin marhay na pagkabuhay, ilikay sa anuman na katibaadan asin kahilangan, makamtan lugod niya to, ang biyaya, nin kaginawaan asin kaligtasan. Kaya tangani kitang maninigo na magdulot kining banal na misa, sa tuyang unya nagirumdumo na sin pagsolsolan, ang sa tuyang mga naginibong mga kasalan, maghagad po kita nin kapatawaran sa Diyos na makakamhan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa saindo mga tugang, tanagasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ako, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tan Diyos. Mahirak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan maheraga, kagurangan
mahera ka, kagurang nan mahera ka, kagurang nan mahera ka. Mamibi kita. Kagurangnan madya sa imong mga nasasangkuban, asin warasan sa mga nagahagad, anding tapos nakarahayan, tanganing para sa mga nagmumuraway sa imo, na nagkagibo asin kagsakop, an mga linalang baguhon, asin an mga binago padanayon. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo na sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. E Mateon niya to an enot na babasahon. Ginono sa libro nin mga numero. Si Miriam asin si Aaron nagtaram tumang ki Moises, huli kang babaeng taga Ethiopia na sa iyang inagom. Nagtaram sinda. Sa ki Moises sa na daw nagtaram ang kagurangnan, bakong nagtataraman siya sa muya, asinadangog ininin kagurangnan. Si Moises, iyo ang pinakamabuot na tawo sa ibabaw nin daga. Kaya nagtaram ang kagurangnan ki Moises, ki Aaron asin ki Miriam. Madya kamong tulo, magduman kamo sa tabernakulo nin paghuroron. Nagduman sindang tulo, asinan kagurangnan, naghilig sa hariging panganuron, asin tuminindog sa tata kan tabernakulo. Inapod si Aaron sa si Miriam. Pagrani kan dua, sinabihan niya sinda, danguganin dongo niyan ang sakuyang tataramon. Kung magkaigwa nin propeta dyan sa Indo, magpapahayag ako sa iya sa pangaturugan. Sa pangaturugan, makikiulay ako sa iya. Alagad ba kung siring kaiyan si Moises na sakong surgoon? Sa bilog kong harong, siya ang sakong pinaniwalaan. Hampangan nakikiulay ako sa iya, sa malinaw asin bakong malabog na pagtaram. Nahihiling niya ang kagurangnan. Ta daw tadai kamo natakot magtaram nin tumang sa sakuyang surugoon na si Moises. Luminaad ang kaanggotan nin kagurangnan sa sainda. Dangan huminali. Kan maghali na ang panganuron duman sa tabernakulo, uya, si Miriam daoto na, maputi siring sa ambon. Nagbirik si Aaron ki Miriam, asinahiling niya na daoto na. Nagsabi siya ki Moises, kagurangnan ko, nakikimahirak ako sa imo. Daimo kami pagsingilon kang kasalan, na sa karibungan na ginibumi. Nagkasala kami. Daiman lugod siya, makaarog sa sarong umboy, na minaluwas sa tulak ni sa iyang ina nagadana. Ubos na ang kabanga kan hawak. Dangan si Moises nag-apod sa kagurangnan. Nakikibaherak ako sa imo, O Diyos, na paumayan mo siya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mahera ka kagurangnan, ta kami nagkasala. Mahira ka kagurangnan, ta kami nagkasala. Kahiraki ako, O Diyos, huli ta ika makihirakon. Sa kadakulaan nin sa imong pagkahirak, paraan sa kong kasalan. Hugasi ako kan sa kong karatan, linigi ako,
kan sakong kasalan. Mahera ka kagurangnan, ta kami nagkasala. Midbid ko ang sakong mga kasumbikalan, asin ang sakuyang kasalan, danay na uya sa atubang ko. Nagkasala ako laban sa imo, nakaginibo ako nin maraot sa atubang mo. Mahera ka kagurangnan, ta kami nagkasala. Malinig na puso lalangas ako, O Diyos, matanos na espiritu, tauan sa kuya. Hari ako pagsikwalan sa imong atubang, asinan sa imong banal na espiritu, hari paghalea sa sako. Mahera ka kagurangnan, ta kami nagkasala. An pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, sabihin mo, O Diyos, nagdadangog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan marhay na bareta, sosog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagrani kay Jesus ang mga Fariseyo asin eskriba hali sa Jerusalem, asin naghapot sa iya, sa anong dahilan linalapas kan sa imong mga disipulos ang kaugalean nin sa tong mga magurang, taday sindan naghahanaw kan kamot bago magkakan? Inapod ni Jesus ang mga tao asin sinabihan, hinanyo ganindo asin pakasabuton, dai nakakaati sa tao ang minalaog sang imot, ang minaluwas, iyan ang nakakaati sa tao. Ang mga disipulos nagrani sa iya asin naghapot, aram mo na ang mga Pariseyo nakulgan kan madangog ang sa imong itinaram. Si Jesus nagsimbag, ang tanom na dai itinanom kan sa kuyang ama, gagaboton, pabaya isinda, mga buta na nagkakabit nin kapwa buta. Kunan buta kinakabit nin kapwa buta, sindang duwa, mahuhulog sa kalot. An marhay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Mga tugang ko niya naman na Martes, nasa laog kita kan ika-18 simana sa ordinaryong panahon sa kalendaryo liturhiko kan sa tuyang simbahan. Pirmi kitang tatawanin reminder kan sa tuyang mahal na Diyos that in the ordinariness of our lives, maging extraordinaryong pirmi yan sa tuyang pagsabuhay, pagsunod kan sa inanggad na katukluan asin katugunan, tanganing makamtan niya to ng God ang buhay na daing kasagkoran, asin mapapasatuya ang sa iyang kadayan. Kaya ngunya naman, mga tugang si Jesucristong kagurangnan, huli ng God kan sa iyang natapurakan ang mga Fariseyo asin mga Skribas, sinda mga tugang ng God, igwa nin mga kaputan manunungod, kung paano man giraray makakamtanan buhay na daing kasagkoran. Hulitan sa iyang mga disipulos, dayaday ng God ang paggibo, pagtrabaho, minsan ngani, nakakalingaw na maghugas kansingdang mga kamot bago makakan. Kaya si Jesucristong kagurangnan, pinasabot sa sainda, na yaon bako man mga tugang ng God, literalmente na maawot nin sa tuyang kagurangnan, na kunano ang yaon bagang nakakati sa satuya, lalong-lalo na ang pagkakanday makakati sa satuya, kundi magtataunin kusog, magtataunin energy, tanganing magikitang enthusiastic sa pagsabuhay, asin paglingkod, asin mantunay na pagsunod kan kabutan asin plano kan sa tuyang kagurangnan. Kumbaga kaya ngani, maging enthusiastic in, gusto sabihin, that is within Theo, God, that the God within us, dayaday na mamuhay, na magtulak sa satuya, na iyon magtrabaho kita, piliyo na pirming gayo, asin isa buhay, kung ano ang katukduan kan sa tuyang kagurangnan. Kaya yan, mga tugang,
dayan makakati, alagad ang nagdagluluwas sa satuya, iyo yan ang nakakati, araw bagakan paghuma, araw bagakan pagbalubagi, araw an pangraot nin kapwa, araw an bagan yaon ang mga pagmarites, ang pagiging saro na yaon anday nato nanggad, nahihiling an anuman nakarahayan kan sa tuyang kapwa, na yaon sinda, ginigibuhan nindain data, rinarautan, iyo iyan ang nag-aati sa satuya, na magdadara sa satuyang pagsiblag, duman sa pagkamot nin kagurangnan. Kaya mga tugang huli kini, ang satuyang mala Diyos, pirming papasabuton kita, kung ano ang sayang danay nanggad, na pagkabit sa satuya, tanganing hakwason kita, sa anuman nakamugtakan na magdadara sa satuya, pasiring sa kasalan, na iyuan magrarayo sa satuya, sa pagkamit nin kaligtasan. Kung satuya ko mga tugang, hulita duwa kaya ngunya na aldaw, duwa kaya ang pagpipilian sa Ebanghelyo. Ansaro na Ebanghelyo mga tugang, iyo ito mga tugang, kan si Simon Pedro, dahil ang paguna ninda si Jesus, ghost, siya kalag na naglalakaw sa dagat. Huli kayan mga tugang, si San Pedro, pinaranin niya, tan paghuna kay ito, bako siya si kagurangnan, bako siya si Kristo. Huli kanin mga tugang, kan si Simon Pedro sinabihan, come, maglakaw ka, tanganing magrani ka sa sakuya. Kang siya mga tugang nanggad, naglalakaw na sa ibabaw ng tubig, huli ta di nabot kan makusog na doros, asin man kan makusog na alon, nalulunod siya, asin man, ano ang ginibo ni Yesu Kristong kagurangnan, sinagip, yaon inunat ang sayang takyag, ang sayang kamot, tanganing iligtas, ang satuya nanggad, nagtugang na iyo si San Pedro, huli kani ang satuyang kagurangnan, bako sana siya Diyos na totoo, tawong totoo, tugang niya to, huli ta siya, naging tugang niya to sa paaginin pagbunyag, kitagabos mga tugang, pirming sasagipon, kan sa tuyang mahal na Diyos, tanganing di kita mahulog sa bingit nin kagadanan na iyo ang premyo nin kasalan. Kaya mga tugang huli kayo ni, kasubago nin huli ta nagmisa ko duman sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, kasudma kaya igwa ko nin mga pigdurolog na mga pasyente. Ang paguna ko kayang pirme, duman sa OB ward, ito sa mga maaki, ubagong mga raki, igo dumani nagkapirang gurang. Ninhuli kay ni mga tugang, takulaon ang tulak. Ninhuli kay ni, kan pagdulo ko nanggad, sabi kay kan saro na gurang, ay salamat nga, Father, sinagip nga ako nin mahal na Diyos ngunyan, tangani akong makaligtas sa bingit min kagadanan. Mga tugang, kitagabos, siyempre, siyertong may maabot man kita sa punto nin pagtatapos digdi sa daga. Alaga, dahi man ini nagpapairinutan, dahi man naghihiri dali. Itong gurang mga tugang, maot na makaligtas. Kaya siya yaonan danay niya nanggad, na yaonan pakimaherak sa mahal na Diyos. Kagurangnan, sagipon mo ako. Kaya huli kayo ni mga tugang, ngunyan, kasubago naman, pagdulo ko, naka-smile siya nin hulita. Gayod, medyo nag-iibsan ang sayang kulog kan sayang tulak, nadakula ng tulak. Dahil kayan, mga tugang, ang kagurangnan, pirmi kita nanggad, tawan, nintunay nanggad na grasya, kung danay man kitang mag-unat kan sa tuyang kamot, kagurangnan, sagipon mo man kami. Kaya sa tao nin sa tuyang mga kasakitan, sa tao nin sa tuyang mga kadaihan, sa tao nin mga problema, sakit asin helang, day kita maglubay sa mahal na Diyos. Dayaday kitang, damor kitang magrani sa saya. Damor kita yaon ang satuyang paghagad nin biyaya sa kagurangnan. Asin day kita lilingawan, day kita tatalikdan, day kita ikukundina, danay na yaon sa iya, ang pag-unat kan sa iyang kamot, tanganing sagipon kita. Kaya mga tugang huli kani, ang Diyos na mamumuton, dayaday niya to nanggad, himateon ang sa iyang tingog, danay niya tong sundon, ang danay na pagpili, asin pagsabuhay, kantama sining karahayan, iyan man mga tugang nanggad,
ang tunay niya tuman na pagsagip kan sa tuyang mga kapwa sa pagkamit nin kaligtasan. Kaya kita, mga tugang, kita lugod ang magiging takyag kamot nin sa tuyang kagurangnan, tanganing sagipon man yaton sa tuyang mga tugang na namas nangangaiponin tabang, tanganing sa sindang pagkabuhay, mahiling ninda ang Diyos nagpapadara nin magiging katabang niya sa pagsagip para sa kaligtasan kan sa tuyang kapwa. Kaya mga tugang huli kayo ni, de kita lilingawan ng Diyos, de kita tatalikdan niya, pirmi kitang bibiyayaan, hihirasan kan paglaom nin kaligtasan. Mamibi ka mo, mga tugang, tanganin na sa tuyang atang maako malugod kan Diyos na makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, kaugaying pabanala ining mga dulot, asin sa pag-ako kan dulot kan sakrifisyong espiritual, himua kami mismo na daing tapos na atang huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo banal nama. Huli kang namumutan mong aking si Yesu Kristo, an sa imong tataramo na iginimo mo kan gabos, isinugo mong paraligtas asin para tubos para sa samo, nanilaman sa bagsikan Espiritu Santo, asin namundag sa Birhen. Sa pagutob kan sa imong mismong kabutan, asin sa pagtipon para sa imo nin banal na banwaan, nagdupas siya kan pinapasakitan, tanganing daugon an kagadanan, asin ipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya sa kaibahan kan mga angheles asin santos sa kalangitan, kami man minasanong sa pagrukyaw kan sa imong kamurawayan. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, palokan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitaasan, palanan ang minadigdi, sa ngaramkan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan, Hosana sa kaitaasan.
Kagurang na ni kananggadan banal, burabod din gabos na kabanalan. Kaining mga atang namimibi kami, pakabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa samo, maginhawak, asin dugo, kan samong kagurangnan na si Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpabaya sa pasyon, nagkuwas siya ng tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siringman pagkapamanggi, pagkuanyaman kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurahandan, ipinapamaratan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ikamagdatong. Kaya kami na nagtururumdum ken sa iyang pagkaganasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay iba kan sa mong Santo Papa na si Leon, kan sa muyang obispo na si Joel, asin kan kabos sa mga padi, asin man kan katawuhan na tinipon mo ngunya na banggi na yaon sa imong atubang. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asindas sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen ay na kan Diyos, ni San Jose na sa iyong mabiniw na esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigon maging kairas kan buhay na daing kasag-oran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa kimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin sa kaibaniya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 Natugluan kita kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, kaya nangangas kitang magsabi, Ama niyamo na yaw sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyarian but mo sa daganin siring sa langit, ang samong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muyang ngunyam, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot,
kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamu an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatom kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imuan kahadean, asilan ka. Hesu Kristong kagurangnan, ika ang nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin agahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninonganin kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang magpatinarauhan po kita, kantanda nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Cordero kang Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Cordero kang Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uya si Yesu Kristo ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ang danay na nagsasagip kan sa tuyang buhay, tanganing hirasan kita nin kaligtasan, paladan kita gabos na inimbitaran sa pag-ako kay nin kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang araw, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. At amanon malugod kita, kan hawak asin dugo ni Kristo, sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo,
asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan ang tabayi kandeng tapos natabang, ang mga binabago mo huli kan langit no na atang, asin sa daing untok na pagsurog sa inda, papagkanigwa sindang magkamit kandeng tapos na pagtubos, huli ki Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa mong Espiritu. bendisyonan kamo gabos kan Dios na makakamhan, kanama, asing kanaki, pati kan Espiritu Santo, Amen. mga tugang tapos na po sa tuyang misa, lakaw kamo sa katuninungan asin pagkamot ki Kristo asin kapwa. Salamat sa Diyos. We thank you, most holy Trinity, the Father, Son, and Holy Spirit, giant yet one God. You gifted us with Saint Anthony to be your instrument of peace. Saint Anthony of Padua, we mourn. Oh, teach us how